Barim Joyram Engleng aphan Congress atum pen kangthum karni kapedopon. Assam State Level Recruitment Board Forest Guard along edonvet pen banghini kachepalongdun. Ajo inghi pen kabonda lapen kelun pon ove mi do-an pu alunjir ingpu pon tang. Aphrangsi kadokave kachinghon KAT News kelang arat don aphan tame kardom nangpajir-iklong. Tangte non arju-ik tha pini abirta angton pen. MP kilik nangtebok bom ajok songjapo songjapi atum prekjam asong along arnivang ta kachingbidun dobom tanglo. Non het jong MLA barim Joyram Engleng BJP asong pen puthot Congress aja along chingbidun pen pini Nijang Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi District Congress Committee ahin pen MLA barim Joyram Engleng aphan Congress asahem along kangthum karni amei padopon. Labangso amei along meiphu Sing Teron pen mei chari ponsi Longsirkep amondol committee ameiphu lapen kongchunbang atum chedongdun pen non kevangji MP kilik along kachepahaidunji aphan bidi sore chepipon. Dobom Congress along pen BJP dunjui. BJP pen puthot Congress along kevangji laso alam nang sini kangtung. Di. Alam lapu helo. Me-u jeba. Rat aphan, det aphan, khei aphan, dongri aphan, me-u jeba pusi kedun lo. Apajo pajo chinidun er. Dhormo alam pen, jati alam pen, khei alam pen, lapen kecho kejun ason alam pen, alam pathik rong, development anat ke, ana tangka ke-ong ta, aphrang ke 4% pusi, VAT pusi, ansi development klem. Mane ma 18% GST anat apira development lama, nongo. Hala ihu pen neli kepu alam si pathelo. Amatsi ning ke-oidun ko. Lapen kedamtang MLA election te ticket hangdunde lo. Hangdunde pen puthot aphrang kedo pen pini Karbi Anglong pulote Congress tu pensi mana Karbi Anglong Autonomous Council autonomy ta halaso pensi Congress tu pensi mana autonomy lo, lasi laso party lo pensi lo. Tangte non long kana rum long ko pen non Karbi Anglong kadokave dhormo chipupe pen, jati chipupe pen, kadokave chingrumpet pen kosonsi hanji pen dudun lagi ma. Safety, security, lapen ilitum hanji pen kosonsi dudun lagi ma. Lapen kachingthur avarsai keklem pon lagi ma. Chingrumpet pen. Laso aphan ke non ning kithik, aphrang keklem tang party lo. Lapen ning kadokave rat det aphan ke ning kithikpik. Lapen nelitum unji. Sun ke vangbom dambompo. MP ta moning ke nanglelepo. MP election ta nanglitum result theklongji. Laso aphi ilitum MLA election nanglelepo. MLA ta ilitum haidunji. Lapen puthot council ta nelitum arideng keji vandet. Labang rat atumsi aning kehang ateng pen chun. MP election. Na kemang thang ave. Neli pen akemang ave. Nelitum angsong non thangreng kedobom, atu kedobom, kadokave, alangtum president atu, alangtum chingvai tu. An chimungpo lapen, an nelitum ke, laphan pinakle, laphan pinakle, pala. Nelitum kadokave si tupet cherapdet pensi kerapdun. Socheng Dhenta constituency keparlo Sarthe Rongphar arong amekar karlidang Mensing Rongphar lapen Kasang Beypi atum asomar banghini Pritam Rongphar lapen Longbiram Rongphar atum non hetjong Assam State Level Recruitment Board Forest Guard along kachepalongdun. Assam State Level Recruitment Board pen kapadopon along Socheng Dhenta constituency angkang kedo Sarthe Rongphar arong amekar karlidang Mensing Rongphar lapen Sangpi Kasang Beypi atum asomar banghini atum voreng ahoi chepalongdun. Idonvet pen banghini voreng ahoi kachepalongdun atum aphan Socheng Dhenta Constituency BJP Mondol Committee General Secretary Kamal Singh Teron, Kache Rongpharpi lapen ari sangho atum pen ahem an palidamsi archodam. Acha, nangli non, nangli mutum banghini sakori longlok pen kosonlo nangli ning Kematha ke. Kematha ke. Ning karongpiklo. Ning arongpiklo. Ne kematha ateng pen purichitlo. Ne kematha ateng pen. Mane, misi ke pasta bang thom. Ke banghini ke ne ta un-edetlo, ani jokpi ta un-edetlo. Lasi la bang thom ke matric ta pass si, masi ke latum abang ke sakuri palongvekpo, ne ke MC. Lasi, lasi matha. Kelang, kelanglo. Then, 20 March, 15 tarik si. COVID-19, corona advosi coba. Oh. Te nangli ko bhobishyot dak rong atum aphan kosonlo ning matha ke? Rong matha ke neke, matha ke la, ning bong ma, kopi na kematha, sangkar sangkar dun pute. Oh. Lasi neke matha. Oh, nangtum karjulong hor chodang chot, chodang chot pensi osomar lahai kechupor hai pensi non la-an angdeng kele dun pensi karjulong. Oh, kelanglo dei. Tangte nangli abang kopi a-post along neke? Neli forest guard alongsi along, 12 pass along. 12 pass along dei. Kosonlo non nangli ning kematha ke? Ning ke, ning arongpiklo. Ning arongpiklo dei. Hem atum ke, aphrang pen ta lahai kosonsi asopo atum settle jema pusi matha. Oh, oh, oh. Lasi non laso arni ke ne han nanglelo. Oh, oh. Sitame ne ta ansose bor-ipon thulang, oh, nephrang chepame pon thuji. Oh, oh. Ansose high level chepalongdunji chepame, oh, oh, bor-ipon bomlang. Rong rup aphanta, osomar atum aphanta, akimi generation atum aphanta nangli bor-ipon ipo ke dei. Oh, bor-ipon. Oh, oh, ne so ajat information le long sitame, la jirpo atum non un-unde pu atum sitame lahai atum aphanta ne ansose, budhi pipon thupo ne kethek an. Oh. Lasi. Lakha 24 Deopani constituency MAC Sarban Telenga inut arta kejumhek animsopi aphan aning kedok ason cheparjansi oso padokok amat patujoi pu alam keklang. MAC Sarban Telenga inut apiso aso kedotang. Bonta inut animsopi aphan ningkan isi sose patujoisi oso kong-er amahang pathekdetlo pusi arloso achekle pen pherangke atum angno nangchethandun. MAC Sarban Telenga si labangso animsopi aphan patujoi pu pen arloso achekle akleng abang thana along lamhoi tame pilo. Jongsi labangso animsopi aphan chepachor pameme le pute inut animsopi akai kapeheno dak ajok aron ateng pen ingsai nangji pusi arloso achekle akleng pen ningjepo. অকণমান আমাক জনাওকচোন, কি হৈছিলে কথাটো? মইতো ভনীটো ঘৰৰ পৰা nurse training apply কৰিছোঁ, মানে যাব লাগে এনেকা বুলি কৈ পেলাই গুৱাহাটী যাম বুলি পেলাই গৈছে। আৰু কেতিয়া গৈছে এইটো মই তাৰিখ চাৰিখো মই নাজানো, মই ইমান ঘৰত নাথাকোঁ। তাৰপিছত এনে মানুহৰ মুখত শুনিছিলোঁ যে সি চৰ্বনে থৈছে এনেকা এনেকা বুলি পেলাই, গুৱাহাটীত থৈছে, ক'ত ডিফুত থৈছে এনেকা বুলি। এতিয়া মই ইমান দিন সুৰাগ পোৱা নাই, কথাটো সঁচা নে মিছা, সেইটো কাৰণে মই কাকো মই প্ৰকাশ হেৰি কৰা নাই। মোৰ আচানক আজি এসপ্তাহমান আগত এটা ফোন আহিলে এটা নম্বৰত, তেতিয়া মাইকী মানুহটো ক'লে যে হয়, এটা কেঁচুৱা হৈছে, মোৰ ঘৰত আছিলে আৰু এতিয়া মোৰ ঘৰত নাই, এনেকা বুলি কওঁতে মই যোৱাকালি 6 তাৰিখ আছিলে, আমাৰ শান্তিপুৰৰ OC ছাৰৰ লগত মই এজাহাৰ এটা দিলোঁ। যেনেকা দিলোঁ তেনেকা ছোৱালীজনী ওলাই পৰিলে। আকৌ তাত থানাত মীমাংসা হ'ল যে, চৰ্বন তেলেংগাই ছোৱালীটোক মানে পত্নী ৰূপে স্বীকাৰ কৰিলোঁ বুলি পেলাই, সি এটা চুক্তিপত্ৰ কৰিলে আৰু অহা 10 তাৰিখত বুধবাৰ দিনাখন কোৰ্ট মেৰেজ কৰিম বুলি পেলাই সি কথা দি থৈছে। সেই অহা বুধবাৰ দিনাখন সি, কেনেকা কোৰ্ট মেৰেজ কৰিব, কেনেকা ৰাখিব, সেইটো আগন্তুক দিন আমি, চাই পেলাই আপোনালোকৰ মাজত এই ভক্তিগীতটো আপোনালোকক মই জনাম। আপোনালোকৰ ভণ্টিৰ নামটো কি? মোৰ ভণ্টিৰ নাম আছিলে ৰীতা উৰাণ। আপোনাৰ ঘৰ ক'ত? মোৰ ঘৰ নামবৰ নদী চাহ বাগান। চৰ্বন তেলেঙা কোন হয়? চৰ্বন তেলেঙাটো, 24 নং নেপানীৰ MAC হয়, লেকিন মই MAC হৈ পেলাই বা পাৰ্টি হৈ পেলাই মই এজাহাৰটো দিয়া নাছিলোঁ। চৰ্বন তেলেঙাৰ নামতে দিছিলোঁ, ব্যক্তিগত হিচাপতে দিছিলোঁ। কোনো ইয়াত মানে দলৰ একো ইয়াত মানে হিচাপত দিয়া নাই। আৰু দলৰ, এইটোতো দলে বেয়া কাম কৰা নাই, দলে কোনোদিন বেয়া কাম নকৰে। মই পাৰ্টিৰ বদনামত মই নাযাম আৰু, BJPৰ খিলাফত মই এইটো কাম মই নকৰোঁ। আপোনাৰ ভণ্টিক লগ পাইছেনে আপুনি? মই যোৱাকালি থানাত দেখিছোঁ, ভণ্টিক দেখিছোঁ, এনেই কথাটো পাতিবলৈ চান্স পোৱা নাই মই, আৰু মোক নিজকে কথা পাতিবলৈ মন যোৱা নাই, সেইটো কাৰণে মই কেঁচুৱাটো ল'ৰা পাইছে নে ছোৱালী পাইছে? কেঁচুৱাটো মই দেখিলোঁ, কেঁচুৱাটো মই প্ৰকৃতিৰ ল'ৰা হয় নে ছোৱালী হয়, সেইটো মই ক'ব নোৱাৰোঁ। ভণ্টিক আপুনি শ্ৰৱণ তেলেঙালে বিয়া দিছিলে নেকি? না, না, ছোৱালী, এই মোৰ ভনীটো হ'ল ছোৱালী মানুহ। শ্ৰৱণ তেলেঙা হ'ল বিয়া পতা, তাৰ তিনিটা ল'ৰা আছে বুলি মই শুনিছোঁ। দেখাতো নাই আৰু মই তাৰ ঘৰত মই নাযাওঁ। আপোনাৰ ঘৰ ক'ত? মোৰ ঘৰত নামবনদী চাহ বাগিচা। আৰু সি বিয়া পতাৰ পিছতো আপোনাৰ ভণ্টি বোলে চান্স পোৱা নাই মই, আৰু মোক নিজকে কথা পাতিবলৈ মন যোৱা নাই, সেইটো কাৰণে মই কেঁচুৱাটো ল'ৰা পাইছে নে ছোৱালী পাইছে? কেঁচুৱাটো মই দেখিলোঁ, কেঁচুৱাটো মই প্ৰকৃতিৰ ল'ৰা হয় নে ছোৱালী হয়, সেইটো মই ক'ব নোৱাৰোঁ। ভণ্টিক আপুনি শ্ৰৱণ তেলেঙালে বিয়া দিছিলে নেকি? না, না, ছোৱালী, এই মোৰ ভনীটো হ'ল ছোৱালী মানুহ। শ্ৰৱণ তেলেঙা হ'ল বিয়া পতা, তাৰ তিনিটা ল'ৰা আছে বুলি মই শুনিছোঁ। দেখাতো নাই আৰু মই তাৰ ঘৰত মই নাযাওঁ। আপোনাৰ ঘৰ ক'ত? মোৰ ঘৰত নামবনদী চাহ বাগিচা। আৰু সি বিয়া পতাৰ পিছতো আপোনাৰ ভণ্টিৰ লগত মানে আকৌ এটা বাচ্ছা জন্ম হৈছে। অ। বাচ্ছাটো জন্ম হোৱাৰ কথাটো কেনেকে গম পালে আপুনি? বাচ্ছাটো জন্ম হোৱা কথাটো মই কিমান তাৰিখত জন্ম হ'ল সেইকেইটাও মই নাজানো। এই মাইকী মানুহজন যেতিয়া মোক ফোন কৰি পেলাই কৈছে, তেতিয়াহে মই বস্তুটো বিশ্বাস কৰিলোঁ যে কথাটো মানে হয়, সি ইমান দিন লুকাই থৈছে। কিয় লুকাই থ'ব ইমান দিন? যদি সি লৈছে তেতিয়া ভাল কথা। আৰু আমাৰ ডিমাণ্ড আছে যে সি যেতিয়া লৈছে সি ভাল ধৰণে ৰাখিব লাগে। ছোৱালীজনী শাস্তি পাব নালাগে, কোনোবা দিন সি মানে অৱহেলা কৰিব নালাগে। যেনেকা লৈছে ছোৱালী মানুহ, তেনেকা এটা ছোৱালীৰ, এটা মাইকী মানুহক যিমান অংশদাৰী দিব লাগে, যেনেকা ৰাখিব লাগে, তেনেকা ধুনীয়া হিচাপত ৰাখিব লাগিব। এইটোৱে মোৰ ডিমাণ্ড আছে। সি এতিয়া মান্তি হৈছেনে? সেইটো মান্তি হৈছে যে মই অহা বুধবাৰ দিনাখন, 10 তাৰিখত কোৰ্ট মেৰেজ কৰি দিম বুলি। আপোনাৰ ভণ্টিটো বয়স কিমান হ'ব? মোৰ ভণ্টিটোৰ বয়সটো এনে যোৱাকালি থানাত লিখা মতে 27 বছৰ দিছে। আপোনাৰ ভণ্টি পঢ়া শুনা কিমান আছে? পঢ়া শুনাটো মানে BA লৈকে পঢ়িলে, BAটো মানে ব্ৰেক লাগিছে বুলি শুনিছিলোঁ মই। কোনটো কলেজত পঢ়িছে? বৰপথাৰ junior college. হয়। আৰু আপোনাৰ নামটো কি? মোৰ নাম শ্ৰী হেমন্ত ওৰাং। Phuloni ahithi along pini chojor cholang aphan market shed kangpupon abirta pherangke pen birta nangpale. Phuloni ahithi along sorkar pen market shed kekim kerang kapatang aphi pini adap porphai kep apor malom Karbi Anglong Autonomous Council EM Kangbura Killing arideng pen kangpupon. Market shed kangpu amei along Phuloni Town Committee Chairman Moja Sing Ronghang pen chenglok pinangan manpeng kedo atum chetong. Lahai kachingthur atum atum cholongpo. Lapen abangke lahai hem thap setame itum lahai emena government si do, emena si hem vanbompo. Emena monit nangsi dukan nangpo, han po itum economy survive ko. Tangka maha itum arideng yang si tangka beda lo ko. An lo lang, an lo tangka itum ni ka lang si paplai ni laso ke tekno. Lasi pini laso ke agriculture ahin lasi itum malah hem nangpilo. Lasi agriculture department koi pen aim le mangli pusame neli hin lo local MAC ba local EM ko do. Ye laso hem kangpulo, next bojar pen makan dak lang dukan pabrik ko. La la la. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington ik sinang. Nanglitum han an kachetun chedangji aphan theng lapen tangka katuri lapuson do ik ma? Jongsi do pulo tangte non pen ke matha chepasung ik nangnelo. Surya Sigdi Company pen kasonse pon Surya Wood Stove pu along thu, jongsi nanglitum ninghang pulote ilitum Karbi Anglong along Diphu rongsopi, Kareng bus stand, Bay Computer opposite of IS office, Lumding Road, Engjai Hotel along joike pen long ikji. Aphrang ne la NGO abangke arnisi pharo hini atheng, pharo hini koda Diphu along ke pharo isi pra thek thek ping sini non, non non pen la sek si hini kethom na kong. Sitame non ne la use lo pen ke 100 rupees atheng ta 2-3 days nang mel. Lasi kadokave akorte ingjir atum sitame la theklong pen lapen nangtum ninghang pulo tangte la mesen chinilo pulo tangte nanghumri sitame. Labangso along thu lake theng hongni hongthom vet penta han an chotun chodang iyun. Lasi prapjin pen humri dam-iknon Engjai Hotel along. Ansose kachini thule thotji aphan 6000710866 a-number along humri-iknon. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Aru niphai 9 arni lakha 18 APHLC Lumbajong Youth Wing pen kasonsepon ove mi do-an pu alunjir APHLC tiripi ameiphu J I Kathar ahin pen kangpupon abirta nangle. Bangso alunjir APHLC lakha 18 Lumbajong Youth Wing pensi paklangponlo. Kelunpon abangphu lapen ate-ot Ajoy Inghi, anparta Ajoy Mix YouTube channel alongsi thekpon long-ikpo pusi lunsepo mate laso alun kelun lapen ketok abangphu Ajoy Inghi ahin pen pachini. Anparta APHLC ameiphu J I Kathar ahin pen ove mi do-an pu alunjir kasonsepon thek apot akiropi pajirponthu. Sonsi kangpupon amei along lakha 18 Lumbajong abarim candidate Rajen Timung, Sanjoy Killing anparta klembangphu atum chetongdunsi kangpu amei mesen pen pachunlo. Do-an vangpet non kachesong aklam APHLC ahongjai pen kachesong pangtang nang. Akehai J I Kathar ephan tovar epeklang, itum inglong akhei ang rengdok rengniji aphan lasi chetodun lonang. Aru 9 arni 2023 arnisi Ajoy Inghi akehai alangli lun kaselam thekser lapen kelun ta thekser, alangli pini ako ove kemi kedo-an pu alun pinchonglo, selamlo, recorded lo, lapen pini release lo, lapen pini amatsi YouTube along pedampo lapen mo arni kangsam pen ke arjulongpo pusi pu. Laso alun neli ta arjulonglo, jarso mesen lapen alun ta jumesen lapen rat atum ove kimi atum aphan an kangthurji aphan kabor-i lake mesen alam lapen ingthur-ipo pusi ningthelo labangso alun pen ajok. Itum Karbi atum angbong ke lun pen tame, kekan pen tame, ketok pen tame, elam pen tame, monit atum aphan kapachini nangji dopiklang. Labang itum aphan nangkipu, ketokdet, textbook along ketokdet ke kam kethe lake. Lake ili ingnek soi titi aphan te lake emethang matha-it, matha-it nangji. Athema textbook along netum ta porhe longlo. School alongsi nangthanlo. Oka dophola, mikir okora, Naga letera. Laso alam lake non neli si kaningje thuthulo, seta abidong ke neli lake pinchong dali lake Oxomiya atumsi ketoklo lake. Lapen aketok ta jirding olo ha 1950 malomsi ketok. La labangso alu kethan 1960 malom anta labangso alam thanbom lang pusi pu school along. Nante lake lamso kali, itum thedung alam lake. Lapen ako pu 2007 aningkan army atum ta puthu, Karbi Anglong ke kachinine ta akele thupik pu ako puthu lelo. Lasi la-an ta ili ning sodung nangji pu abang kali. Hala kipu atum lapen ketok atum aphan le ning sodung nangji pu kali. Ili ning keso-it nangji abang ke kopi apotsi lason ma, ante labangso akachinine ke Karbi atum along pen pavedet nangji pusi ilitum kamatha-it nangji alam kedo. Lasi la non lun pen tame, lam pen tame, kekan tame, ketok pen tame, meeting kedo pen tame, kapachini akam klembom lake mepik alam lo. Lasi Ajoy Inghi aphan ta ilitum chorolo. Pini labangso ilitum Lumbajong Youth Wing apharman alangli akehai Ojoy Enghi ilitum aphan lun jumesen kabonda ponthek apot alangliphan akero piparpiklo. Lapen ilitum aphan ning nangpathedun thek apot ta kero pilo. Bangso lun ya, upload ponji channel along abang ini, ningkan channel along si nangpa-upload pontoi. YouTube channel amen lake Ajoy Mix, AJOYMIX. Lapen bangso channel si upload ponpo. Lapen morning 3 baji so along pen te long ponpo. Anda lo cholo lo. Alamthe, alang amen abang ke oge kimi kedo-an. Mane itum la youth atum aphansi panong tiat masi la a-title amat ta oge kimi kedo-an pusi di ponpo sir alang. Ko bang neli methang malo, Joy Enghi. Lapen chepanong ke kadokave dak Lumbajong youth team atum aphan si panong ponlo, lapen te sir aphan, lapen pu, itum akehai sir, itum ex team te alangliphan panong ponlo, kadokave panong si bangso lun jir. Langlokso Hemari Terang arong amekar Bidya Sing Singnar achor Karek Beypi cancer akeso kachelonglok ajok Diphu Medical College and Hospital alongsi se chelangbomlo. Bonta se kachelangji aphan tangka kavedet ajok kerap kelongji aphan Team Karbi Anglong atum aphan tovar cholang. Bidya Sing Singnar achor sangpi Karek Kropi keso ningkan 4 sose dolong. Laso apotsi keso menangji pura se kachelang aphan hem kapangreng ahormu chainong bi vo phak anta chepadat laplo. Sangpi Karek Kropi aphan Diphu Medical College and Hospital alongsi keso chelangponbomlo. Bidya Sing Singnar aphan doctor atum kethan ateng ke cancer akeso pusi than pachini. Lasi avi bongpho pinanglang. Lapen operation nangji puta doctor atum pachini. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso atum aphan ning keme pen kerap nangpidun tha pusi choningri pon. La non keso abang ke neli pailo. Anke netum non nelitum abang medical college alongsi chelangbom. Anke jo operation pine poisa hai nang-o tahai pu ta nelitum along thekthedetlo. Anke chejorji ahormu anta chejor laplo. Lasi non abang ke la Sir Tuliram Ronghang atum aphan akerap chohang ponji pusi nanglitum aphan ta nangchopha ponlo. Lapen la non chairman Raju Tisso aphan ta choningri ponji pusi, ko laphan ta choningri pon thulo. Ta neli ke pi pumbet sita neli chor ta thilotlo. Anke neli chinghon duk pusitame neli ta rap thekthedetlo. Keso ningkan abang neli Romen abang ke la Karek Kropi lo. Ningkan 4 ni dolo laso keso ke cholong. Amei atum khi ave, dat ave amat hem chibi arelo. Ya. Lasi non Diphu si nelitum la medical college alongsi cheponlo. Lasi penang an nelitum ta herek herak ta chai ta cheyoklo, longle ta cheyoklo, kedor ik-edetlo. Lasi sir, ini nangtum aphan choningdun ke lo helo, itum anon chulibom. Ini hang lapen itum constituency hala ini Raju Tisso atum aphan kechoningri ponji pusi itum aphan ta nangkechopha pon. Hem asor lo ma? Neli hem asor lo. Neli chor abang lo. Nangli men ke? Neli men Bidya Sing Singnar. Keso ta abang arta ko-an do? Keso abang 48 lo. 48 lo. Te non ke konatsi do ha? Non Diphu medical alongsi do, bikok lo pada. Keso ke pi keso? Ani blood cancer ta. Chelang atangka ke chininedetlo si sir. Lasi itum aphan kadokave hala Tuliram Ronghang Raju atum aphan ta choningri nangtum kechingki pidun thekji ma. Patong damlang ne operation ta longle la. Operation result piji. Ya tarik alo ne ke result abang pidi pipo. Lasi non sok pi apor do operation ji ne, operation ji ne. La CM lapen itum EM atum aphansi kechohang kangtung. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang lapu-ansi kangton-iklo.